Хальхи чи лайӑх ҫамрӑк вӗрентекен мӗнле вӑл? Пултаруллӑ, шухӑшлакан, мал ӗмӗтлӗ тата хастар. Шӑпах ҫак енсене Шупашкарта иртнӗ регионсем хушшинчи ӑсталӑх конкурсне хутшӑнакансем кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Республика тӗп хулинче Атӑл федераци округӗнчи ҫамрӑк педагогсен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Электронлӑ енчӗксем, онлайн-пулӑшу ӗҫӗсем, интернет вӑйӗсем пирӗн пурнӑҫӑн уйрӑлми пайӗ пулса тӑчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хальхи технологисемпе усӑ курнӑ чухне питӗ тимлӗ пулмалла. Унсӑрӑн ултавҫӑсен серепине ҫакланма пулать. Ҫакӑн пирки вӑй урлӑ ӑнлантарни витӗмлӗрех те кӑсӑклӑрах, тет Ӗпхӳри радиоэлектроника колледжӗнче вӗрентекен Кирилл Катков. Вӑл хӑйӗн урокӗсенче информацие хӳтӗлемелли майсемпе паллаштарать. Республика чысне Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗнче информатика вӗрентекен Ирина Андреева хӳтӗлерӗ. Вӑл та кулленхи ӗҫре ҫӗнӗлӗхсемпе анлӑ усӑ курать. Ачасене эпӗ информационная безопасность енӗпе интернетра хӑйсене мӗнле сыхламаллине кӑтартас терӗм. Эпӗ ӗҫлетӗп 11-мӗш ҫултанпа техникумра, техникум питанинче. Ачасене интерес, ачасене урокра чтоб интересно пултӑр. Интерес хӑвӑн предметна юратмалла. Хӑв юратан пулсан ачасем тоже сан предметна юратаҫҫӗ. Кашни преподавателӗн хӑйӗн интересно япалисем пур. Пӑхма ырӑх преподавательсене питӗ интересно. Эп вӗсене пӑхап, вӗсем манне пӑхаҫҫӗ мӗнле ирттернине. Вӗсем мӗнте пулсан интересно илеҫ ман урокран, эп вӗсене илеп. Шупашкарти ӑсталӑх конкурсне сакӑр регионтан вӗрентекенсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте хӑйсен тӑрӑхӗсенчи тапхӑрта ҫӗнтернӗскерсем. Чи кӑсӑкли – ҫурри арҫынсем. Ҫакӑ йӗркелӳҫӗсене питӗ хавхалантарнӑ. Эппин, пӗлӳ тытӑмӗнче хӑйсен ӗҫне юратакан арҫынсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Паянхи ӑмӑртура питӗ нумай арҫынсем, хӗрарӑмсем ҫеҫ педагогсем мар, чӑн-чӑн та интереслӗ пек туйӑнать арҫынсем килни. Вӗрентӳҫӗ арҫын пулни татах та вӑл ачасене килӗшӳллӗ пулчӗ. Кашни уроке, кашни ӑмӑртуҫӑн питӗ интереслӗ хӑйсен методикисемпе тӗрлӗрен те тӗрлӗрен хамӑр ирттермен уроксенче ирттерес килсех тӑрас килсе карӗ. Вӗсем питӗ интереслӗ пачӗҫ урокӗсене. Ачисем савӑнса тӑрса, жюрисене те питӗ килӗшӳллӗ пулса. Урок сыпӑкне кӑтартнипе пӗрле конкурсантсем методикӑри ҫӗнӗ шухӑшӗсемпе тата пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Вӗрентекенӗн пӗлӳ парас ӗҫре кӑна мар, юрӑ-ташӑра та ӑста пулмалла. Ҫакӑ кашни вӗренекен чӗри патне ҫул тупма пулӑшӗ, теҫҫӗ преподавательсем. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ Ирина Андреева тӳресен ятарлӑ парнине тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ вара Ӗпхӳрен килнӗ Кирилл Катков пулчӗ. Вӑл малашне ҫӗршыв шайӗнчи конкурса хутшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.